Ma, Na, naman. ali pag lakaw sa sundalo, panawi ko, kaliwa kanan, higa kanan. Oh. Pas masa daw, kaliwa kanan. Kaliwa kanan, Kaliwa kanan, kaliwa. Naman, paspaso sa sundalo, inayon naman. Oh, sige daw. Sige daw. Ako lang. Ako lang magsultihan na. Dili man ikaw. Sige daw, hinay lang. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. Niligit ko mo. Muhimo na ko Barbie. Buing. Ito man jud, sundalo o Barbie? Sundalo lang ko, pero Barbie ako ko. Wait, klaro. I'm a Barbie girl in my Barbie world. It's fantastic, see my boy boy, nani mahuktik-tik. Ano mo? Muna ta sa single mom. Silingan? Single mom. Ang English sa silingan, neighbors. Ang neighbors kinasalan country. Ang single mom kid na adiri. Duha atong single mom silingan. Ang neighbor kinasalan country. Ay, sa may English din sa silingan. Sa English sa silingan. Single mom. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa, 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 kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Yes sir! Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. Okay, klaro lungoy. Ito na. Siyempre. Ay,